A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yesu Giduc se Njoux Ziouv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu dorh benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc njiec baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox. Maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux, ninh nyei mbuox jaaix jiex maanc mbuox. Kungx sienx Yesu nyei mbuo duqv njoux, kungx bangc Ziouv nyei mbuox duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zoux mingh tin-dorngh nyei jauv, cuotv liuz sienx kaux Yesu. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh ziouc duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc gorngv. Baengh orn mienh muoz-doic, baengh orn hnoi orqc. Laengz zingh haic dongh wuov meih mbuo lomh nzoih nyei daaih jiu tong yiem naaiv. Mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, weic Ziouv nyei en mbuo haih duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Hnamv daaih dauh dauh mienh muoz-doic meih mbuo se yiem longx nyei orqc. Nor laengz zingh meih mbuo maaih ziex dauh jiu tong daaih ganh wuov Facebook lorz haaix Messenger wuov orqc, se laengz zingh meih mbuo camv haic nyei oc. Naaiv, mienh muoz-doic mbuo yie gorngv taux dang mbuo hnamv taux haaix nyungc? Zeiz nyei orqc. Dang nor mbuo hnamv taux ziux njang nyei jauv. Yiem wuov Ging-Sou yaac gorngv camv nyei gorngv taux wuov njang nyei jauv. Haaix dauh jangx duqv gorngv Ziouv Yesu, gorngv Ziouv Yesu se benx njang. Haiz maaih deix mienh muoz-doic gorngv yiem wuov Yo^han Sou nor se zoux yaac Yo^han Sou 8 zaang 12. Naaiv yiem Ging-Sou yaac bui nor naaic yie jangx duqv nyei. Orqc, ih hnoi mbuo aengx daaih mangc wuov Maako Sou 4 zaang borqv jienv wuov nzunc wuov daaih. Wuov nzunc wuov mbuo duqv gorngv taux wuov haaz nyim nyei waac-beiv nor, Ziouv Yesu longc zoux ndeic nyei jauv daaih zoux nyungc zeiv Ziouv njaaux haih bun mienh bieqc hnyouv duqv. Mv baac maaih deix nor ninh mbuo haiz liuz nor ninh mbuo hnamv taux, o, zeiz nyei, mbuo naaic hnangv nor ninh mbuo mv duqv bieqc hnyouv fai mv duqv hiuv taux zien-zien nyei a'leiz dongh wuov Ziouv oix njaaux nyei wuov. Ih hnoi nor Ziouv Yesu gorngv taux dang ziux njang nyei jauv orqc, yiem wuov Maako Sou 4 zaang 21 nor, se gorngv mienh muoz-doic mbuo daaih maaih Ging-Sou mbuo lomh nzoih koi daaih orqc, dangh mbuo lomh nzoih doqc liuz mbuo mangc jienv mingh Ging-Sou gorngv haaix nyungc nor orqc. Yiem naaiv nyei houc dauh gorngv, dimv dang zorqv tongv nqopv jienv fai? Dongh wuov mbuo oix doqc nor mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac naaiv oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv aac, Yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc Ziouv aengx bun qangx yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv daaih mangc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac ih hnoi bun yie mbuo bieqc hnyouv. Tov Tin-Hungh korv-lienh bun yie mbuo gengh nyei maaih hnyouv ngorc lorz Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh, dongh benx longx haic nyei fin-saeng, dongh haih porv mengh nzengc Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv duqv hnangv. Nor hnangv naaiv yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih orqc bun mbuo lomh nzoih mangc Ziouv nyei Ging-Sou, mangc gaax Ziouv Yesu gorngv haaix nyungc yiem naaiv Maako Sou da'4 zaang 21 oc. Naaiv gorngv, Yesu aengx mbuox ninh mbuo, Maaih haaix dauh dimv zieqc dang zorqv tongv nqopv jienv fai don coux-ndiev? Ninh maiv zeiz zorqv dang don jienv dang nyei baaih fai? Naaiv aqv, nor mienh muoz-doic mbuo haiz Ziouv Yesu gorngv, nor Ziouv Yesu gorngv liuz, Ziouv Yesu naaic gorngv se wuov maaih haaix dauh dimv zieqc dang liuz dorh tongv daaih nqopv jienv fai dorh mingh don jienv coux-ndiev? Nor orqc, Ziouv Yesu dau nyei waac se ninh maiv zeiz zorqv dang don jienv wuov dang nyei baaih fai? Meih zoux jiex nyei fai? Fai haaix dauh dimv zieqc dang daaih zorqv tongv nqopv jienv fai? Zeiz, zeiz nyei hnamv daaih maiv maaih haaix dauh nor, youh za'gengh nyei jaaix haic. Ih jaax hnoi nor mbuo longc dongh wuov douz dongh janx bungx daaih wuov orqc, mbuo yietv koi hnangv duqv nyei aqv. Mv baac corc maaih ziex dauh nyei dongh wuov longc dang hnangv yie zinh ndaangc nyei daaih maa mbuo yiem wuov jiex laangz wuov hungh jaa nyei douz mv gaengh bieqc daaih wuov, mbuo yaac longc dang. Hnangv naaiv nor yie bieqc hnyouv nyei orqc gorngv taux dang. Nor maa zanc-zanc ninh gorngv mv longc dang, bienv dang daaih qiemx youh haic. Ziex nzunc naaic Ziouv Tin-Hungh gorngv taux youh nyei jauv naaic beiv taux Singx Lingh nyei jauv, beiv taux mbuo nyei maengc orqc. Mbuo kungx maaih dang hnangv, mbuo mv maaih Ziouv nyei waac fai mv maaih Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo naaic, mbuo mv haih ziux njang. Dang naaic ziux njang daaih haaix dauh yaac buatc gorngv ninh njang. Yietv njang nor, mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv aqv. Nyei a'leiz se hnangv haaix nor, mbuo sienx Ziouv, mbuo maaih sienx fim naaic, mbuo mv bingx mv jienv, se mienh muoz-doic ninh mbuo haih mangc duqv buatc nyei. Mienh muoz-doic ninh mbuo haih buatc nyei gorngv se mbuo hnamv Ziouv fai mv hnamv Ziouv orqc, mienh yaac haih zieqv duqv nyei, mienh yaac haih mangc duqv buatc nyei. Yiem wuov jiu-baang wuov, mbuo yaac haih mangc duqv buatc. Zeiz nyei fai gorngv, o, wuov dauh ninh za'gengh nyei hnamv Ziouv weic zuqc ninh maaih wuov zien nyei Ziouv nyei njang ziux cuotv daaih orqc, buatc ninh maaih baengh orn nyei, hmien njang nyei, ninh yaac buangv hnyouv buangv eix dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun ninh daaih nyei wuov, ninh yaac a'hneiv nyei gorngv caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Mv zeiz gorngv weic ninh ganh, mv baac gengh nyei gorngv weic Ziouv, liuz bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc orqc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz-doic orqc, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo hnangv haaix nor mbuo maaih sienx fim, mbuo oix zuqc biux mengh cuotv daaih. Gorngv sienx fim naaiv, mbuo aengx gorngv taux naaiv maaih sienx fim daic nyei sienx fim caux nangh nyei sienx fim. Nangh nyei sienx fim se zoux cuotv daaih mienh muoz-doic zoux buatc. Mbuo mangc 22 gorngv, maiv gunv maaih haaix nyungc bingx jienv, mv baac oix cuotv daaih. Maiv gunv maaih haaix nyungc nqemh jienv, mv baac oix mbiaangx yangh cuotv daaih. Se nyei a'leiz orqc, se gorngv maaih njang yietv ziux nor hmuangx za'naaic hnangv nor, njang hingh jiex hmuangx. Ziouv Yesu se benx njang. Weic naaiv orqc, mbuo zipv duqv Ziouv Yesu nor, mbuo za'naaic lemh zeih buatc gorngv se wuov se benx zuiz, naaiv se mv horpc nor orqc. Mbuo maaih dang nor, mbuo za'naaic haih mangc duqv buatc maaih haaix nyungc yiem naaic zuqc mv ndiqv zuqc ndorpc, maaih naang fai maaih haaix nyungc dongh wuov saeng-kuv ciouv nyei wuov, mbuo yaac haih mangc duqv buatc, mbuo za'naaic haih simv duqv. Hnangv nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei njang, maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic, Ziouv yaac ziux njang bun mbuo buatc. Maiv daan gorngv mbuo nyei maengc ziux njang bun ganh dauh hnangv, mv baac Ziouv yaac ziux njang bun mbuo buatc gorngv se naaiv se benx zuiz maiv horpc zuqc zoux, orqc, dongh horpc zuqc zoux nyei jauv mbuo zuqc zoux. Liuz Ziouv Tin-Hungh yaac hnangv haaix nor, gorngv se haaix nyungc gem jienv yaac mv baac oix mbiaangx yaangh cuotv daaih nor orqc, manc-manc nyei cuotv daaih. Dongh wuov mienh zoux zuiz nyei jauv hnangv haaix nor bingx jienv njang bieqc daaih nor za'naaic buatc jienv daaih. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv gorngv se naaiv se benx zuiz, naaiv se mv benx zuiz, mv baac Ziouv nyei waac daaih orqc benx hnangv dang ziux njang nor, mbuo za'naaic hiuv duqv gorngv, o, naaiv mv horpc, maiv horpc Ziouv nyei hnyouv, maiv horpc aqv nor, mbuo za'naaic dingh maiv zoux orqc. Nor mbuo aengx mangc orqc, yiem 23 gorngv, haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Nor orqc, Ziouv Yesu gorngv nyei maaih haaix nyungc a'leiz? Zeiz nyei, yie yaac maaih nyei normh, meih yaac maaih normh, baengh normh muangx longx nyei a'leiz orqc. Mbuo gengh nyei oix zuqc longx-longx nyei muangx Ziouv nyei waac. Mv zeiz gorngv muangx gu'nyungc orqc, mv zeiz muangx waac-huv, mv baac oix zuqc longx-longx nyei muangx Ziouv nyei waac oc. Naaiv orqc, ih hnoi Ziouv mbuox mbuo, mbuo se duqv Ziouv nyei njang daaih, mbuo oix zuqc ziux njang orqc. Gorngv mbuo gengh nyei maaih Ziouv nyei njang, naaiv njang naaiv haih aengv cuotv daaih bun mienh buatc duqv. Ninh hnangv naaic gorngv, ninh gorngv haaix dauh maaih normh oix zuqc baengh normh muangx longx nor. 24 gorngv, ninh yaac mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc longc hnyouv muangx longx. Maaih normh nor mbuo maaih ziex nzunc orqc, mbuo longc normh muangx nor, bieqc yietc bung cuotv yietc bung mi'aqv. Mv baac mbuo zuqc longc hnyouv muangx. Gorngv mbuo longc hnyouv muangx nyei nor, mbuo gengh nyei bieqc hnyouv nyei. Nor Yaakopv caux nyei dorn gorngv waac, yie mbuo yietc dauh yiem yietc norm guoqv nor, ninh gorngv aeqv, aeqv nor, yie gorngv, Dorn aac, meih za'gengh gorngv aeqv naaic, meih gengh nyei bieqc meih hnyouv nyei fai? Guaix gorngv aeqv, aeqv hnangv fai? Nor yie oix bun ninh gengh nyei muangx yaac gengh nyei bieqc hnyouv gorngv yie gorngv haaix nyungc. Nor Ziouv nyei Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc longc hnyouv muangx longx. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo, zungv jaa gauh camv deix. Nyei a'leiz haaix nyungc? Se gorngv mbuo orqc bun hnamv ganh dauh, mbuo aengx duqv nzuonx hnamv nyei jauv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Mbuo hnamv wuov dauh zoux longx mbuo wuov dauh, mbuo mv buatc wuov dauh zoux longx fai mv buatc wuov dauh hnamv mbuo nzuonx, mv baac mbuo longx-longx hnamv nor mbuo buatc aqv, mbuo duqv ganh dauh hnamv mbuo nzuonx. Maaih ziex nzunc orqc, ganh dauh zoux longx gorx bun mbuo. Nor yie maaih dauh doic, ninh benx fin-saeng nyei sieqv. Nor yie buatc ninh gengh nyei hnamv haic yie. Yie gengh nyei mv mengh baeqc, yie mv duqv zoux haaix nyungc bun ninh, mv baac yie haih zieqv duqv gorngv ninh gengh nyei hnamv haic yie. Hnangv yie mv puix duqv zipv ninh nyei hnamv naaic, mv baac buatc gengh nyei naaiv norm hnamv yiem Ziouv daaih. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc naaic hnangv naaic, mbuo zoux bun ganh dauh, mbuo mv duqv zipv nzuonx yiem wuov dauh, mv baac Ziouv bun ganh dauh zoux bun mbuo. Gengh nyei peix fuc haic. Naaiv orqc, naaiv longx nyei jauv nor bun mbuo gunv zoux, Ziouv Tin-Hungh oix hlaau nzuonx bun mbuo. Yaac hnangv nor zungv jaa gauh camv deix. Mbuo hnamv Ziouv, mbuo muangx Ziouv nyei waac orqc, mbuo hnamv ganh dauh, mbuo tengx ganh dauh. Mbuo mv zungx gamh nziex gorngv mbuo ndortv buonv, mbuo tengx weic mbuo hnamv ninh mbuo, mv zeiz gorngv mbuo tengx weic mbuo oix duqv haaix nyungc nzuonx. Nor Ziouv oix jaa-tipv bun mbuo gauh camv. Liuz naaiv orqc, Ziouv gorngv mbuo hnangv naaiv zoux bun ganh dauh nor, Ziouv yaac oix zoux bun mbuo. Nor orqc, mbuo faix fim, mbuo mv dungx zoux maiv benx nyei jauv bun mienh. Hnangv naaiv orqc, mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac kungx zoux longx nyei jauv bun ganh dauh hnangv. Mbuo mv dungx gamh nziex gorngv mienh pienx mbuo. Mv zeiz gorngv baac baac bun mienh pienx lorqc, mv baac mbuo zoux nyei yiem mbuo nyei hnyouv zoux nor, Ziouv oix tipv naaiv deix nzuonx daaih bun mbuo gauh camv dongh wuov mbuo, gauh camv dongh wuov mbuo njiec buonv mingh. Haaix nyungc mbuo zoux bun Ziouv mbuo mv ndortv buonv. Nor yie mbuox nyei dorn gorngv, mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh naaiv benx jaaix haic nyei gong. Mbuo mangc buatc mienh ganh dauh ninh mbuo butv zoih, ninh mbuo zoux gong ganh nyungc, zoux naaiv baamh gen nyei jauv. Naaiv orqc, mv baac hnangv haaix nor ninh mbuo gengh nyei maaih baengh orn nyei fai? Daic mingh nor ninh mbuo haih dorh nyungc-nyungc mingh faaux tin-dorngh nyei fai? Naaiv orqc, ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc lorz longc nzengc wuov qaqv lorz naaiv baamh gen nyei jauv. Naaiv mv maaih ziangh hoc bun Ziouv. Naaiv gengh nyei korv-fiqv haic. Mv baac dongh wuov mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, mbuo gengh nyei oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun nzengc hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh, nor naaiv mv ndortv buonv, gengh nyei benx wuov njien-youh haic nyei gong dongh wuov duqv fu-sux Ziouv. Fu-sux Ziouv yie gorngv nyei se mv zeiz gorngv mbuo zuqc njaaux Ging-Sou fai hnangv naaic, mv baac mbuo zoux nyei nyungc-nyungc orqc, mbuo zoux weic Ziouv, mbuo lorz nyaanh, mbuo lorz duqv nyaanh, mbuo yaac longc naaiv nyaanh fu-sux Ziouv naaiv orqc. 25 gorngv, weic zuqc haaix dauh maaih nyei, ninh oix jaa duqv gauh camv. Haaix dauh maiv maaih, ninh liemh maaih diqv dien zungv oix zuqc zorqv mingh. Gengh nyei peix fuc haic, Ziouv Yesu njaaux nyei waac nor mbuo muangx daaih, haaix dauh maaih diqv dien yaac zuqc zorqv mingh, mv baac maaih nyei camv nyei wuov aengx jaa bun gauh camv. Maaih haaix nyungc a'leiz? Ziouv nyei waac mbuo zuqc mangc orqc. Mbuo mv haih zorqv Ziouv nyei waac hietv joux waac daaih daaih longc. Naaiv za'hnamv gorngv, o, naaiv nyei a'leiz se mbuo nyei zingh nyeic mbuo gunv longc nor, Ziouv Tin-Hungh gunv bun mbuo camv jienv mingh. Nor orqc, haaix dauh mv longc Ziouv zingh nyeic, Ziouv bun daaih nqa'haav zanc naaic daic jienv mingh hnangv nor. Naaiv yaac mbuo yaac haih longc duqv nyei. Mv baac naaiv yiem Ging-Sou naaiv gorngv taux hnangv haaix nor, yiem 23 gorngv, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Ziouv Tin-Hungh yaac aengx gorngv 24 gorngv, oix zuqc longc hnyouv muangx longx. Se muangx haaix nyungc? Muangx Ziouv nyei waac. Naaiv naaiv orqc, weic haaix dauh maaih nyei nor ninh aengx jaa duqv gauh camv, mv baac dongh wuov maaih diqv dien nyei zuqc zorqv mingh nyei a'leiz se dongh wuov mienh ninh mbuo oix bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo bieqc hnyouv mi'aqv, ninh mbuo bieqc hnyouv, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv oix bieqc hnyouv camv camv faaux, Ziouv ziouc tipv bun ninh mbuo camv faaux camv faaux. O, Ziouv nyei waac naaiv gengh nyei peix fuqv haic, maiv haaix dauh haih hoqc hiuv nzengc nor. Mv baac dongh wuov haaix deix mienh muoz-doic ninh mbuo gorngv, O, yie hiuv aqv, Ziouv nyei waac mv maaih hnyouv lorz aqv. Yietv muangx nor, O, yie hiuv mi'aqv, mv yiem Ging-Sou. Naaic orqc, za'naaic hnangv nor, hnangv nor nor ninh mbuo za'naaic mv duqv tipv jienv mingh. Weic naaiv mbuo hnoi-hnoi nyei mbuo zuqc daaih hoqc Ging-Sou, mbuo bun mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, ndo jienv njiec, mbuo gunv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac naaic, mbuo gunv buatc Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, liuz mbuo nyei maengc za'naaic gunv tiuv jienv mingh. Yie doqc Ging-Sou naaic oix hiuv camv jienv faaux. Weic naaiv hnoi-hnoi nyei yie daaih doqc Ging-Sou, daaih hoqc, daaih mangc, aengx duqv caux jienv mienh muoz-doic gorngv Ging-Sou nyei jauv naaic, yie gengh nyei a'hneiv haic. Gunv mangc nor gunv buatc Ziouv nyei Singx Lingh oix tengx, oix bun mbuo bieqc hnyouv hiuv camv jienv faaux. Ziouv nyei waac gengh nyei longc jienv haic. Liuz mbuo maaih Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc naaic, yiem naaiv lungh ndiev mbuo buangh kuonx hnyouv nyei sic, mbuo haih bieqc hnyouv nyei. Mbuo hiuv mi'aqv, mbuo hiuv mbuo bieqc hnyouv nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Nor mienh muoz-doic, hnangv nor tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv ngorc lorz Ziouv nyei waac. Se gorngv haaix dauh gaengh maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv nyei waac camv faaux nor, mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo orqc. Liuz Ziouv nyei Singx Lingh oix porv mengh Ziouv nyei waac ndo jienv mingh, hiuv duqv Ziouv longx jienv mingh. Mv daan gorngv se hiuv duqv Ging-Sou benx yietc diuh gouv. Orqc, naaiv Ging-Sou gorngv hnangv nor hnangv, mv baac mbuo nyei jiu tong nyei jauv zaqc ndo jienv mingh caux Ziouv Tin-Hungh maaih jiu tong nyei jauv longx faaux jienv mingh nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zeiz nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, dongh jiex ceng Ziouv. Taaih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, haiz Ziouv Yesu ninh gorngv taux dang, jangx gorngv liuz naaic, Ziouv Yesu ninh aengx gorngv borqv jienv mingh mbuo mangc gaax orqc. Yiem naaiv Maako Sou da'4 zaang 26 gorngv nyim guqc nyaah nyei waac-beiv. Ziouv Yesu jienh nyei gorngv waac-beiv, ninh njaaux nyei jauv gengh nyei peix fuqv haic. Naaiv yiem 26 gorngv, Yesu gorngv jienv mingh, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv laanh mienh mingh haaz nyim wuov ndeic. Lungh muonz zanc ninh bueix njormh, lungh hnoi zanc jiez sin zoux gong, mv baac nyim ganh guqc nyaah hlo daaih. Wuov laanh mienh yaac maiv hiuv duqv nyim hnangv haaix nor haih hlo. Ndau ganh bun nyim cuotv, bun ga'naaiv hlo daaih ziangh nyim. Da'yietv buatc cuotv miuc, hlo daaih ziouc bau, aengx cuotv mbiauh dorv jauh nyei. Mbiauh zuoqc nyei ziangh hoc, wuov laanh mienh ziouc longc ninh nyei limc ngau mingh gaatv, weic zuqc siou mbiauh nyei ziangh hoc taux aqv. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, gorngv mbuo doqc naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac-beiv, mbuo doqc liuz haih bieqc hnyouv duqv. Naaiv se pou-tong nyei jauv. Mienh mv sienx Ziouv yaac haih bieqc hnyouv duqv. Mv baac Ziouv Yesu naaic ninh gorngv nyei naaic ninh oix njaaux taux lingh wuonh nyei jauv. Lingh wuonh nyei jauv naaic mbuo mangc mv buatc. Orqc, gorngv se gorngv Ziouv Yesu longc waac ndo nyei lingh wuonh nyei waac njaaux nor, mbuo gengh yaac mv bieqc hnyouv. Weic naaiv Ziouv Yesu dorh wuov mangc duqv buatc nyei jauv daaih. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nor, mbuo zoux jienv ndeic, orqc, maaih deix yaac zoux jienv ndeic nyei, mv baac nor maaih ziex dauh ih zanc nor ninh mbuo bieqc njiec ndiev mungv zoux gong caux Janx. Mv baac mbuo gorngv taux nyim, mbuo mangc miev yaac buatc duqv, orqc, mangc ndiangx wuov lomc mbuo yaac hiuv nyei, mbuo yaac hungh hec nyei haih hiuv duqv nyei. Hnangv naaic mbuo mangc gaax nyei a'leiz, haaix jangx mbuo doqc liuz mbuo haiz bieqc hnyouv fai gorngv naaiv nyei a'leiz se haaix nyungc. Jiex daaih mbuo duqv haiz yiem wuov da'feix zaang wuov da'yietv wuov mbuo duqv gorngv taux nyim orqc. Nyim se beiv taux haaix nyungc nor? Ziouv Yesu ganh porv mengh orqc gorngv, nyim se Ziouv nyei kuv fienx, nyim se Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv gorngv orqc gorngv se wuov Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh. Naaiv nyei a'leiz se Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, se Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, Ziouv duqv gunv. Ziouv nyei guoqv naaic hnangv haaix nor haih duqv baeqc fingx daaih? Gunv guoqv nyei mienh naaic zuqc maaih baeqc fingx. Hnangv naaic nor Ziouv nyei guoqv naaic hnangv haaix nor haih duqv wuov baeqc fingx daaih? Ziouv Yesu gorngv se beiv hnangv maaih dauh mienh nor ninh mingh haaz nyim wuov ndeic nor, orn dauh mienh ninh njormh lungh muonz zanc nor hnangv haaix nor nyim cuotv guqc nyaah daaih. Ninh mv hiuv gorngv hnangv haaix nor hnangv naaic orqc. Dongh wuov Ziouv Yesu gorngv nyei waac beiv gorngv nyim ndortv zuqc wuov ndau, maaih deix za'naaic cuotv daaih hnangv haaix nor ziangh biouv 60, 80, 100 gouv. Naaiv deix aqv, dongh wuov ninh guqc cuotv daaih. Guqc daaih cuotv daaih ninh mv daan mbuo naaic hnangv, ninh aengx hlo jienv faaux. Mbuo nzopc mbiauh fai mbuo zuangx maeqc mbuo yaac mv hiuv naaic deix orqc maeqc fai naaic deix mbiauh hnangv haaix nor hlo. Mbuo maiv hiuv, mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac mbuo haih buatc duqv nyei. Liuz mbuo orqc mingh zunh kuv fienx dongh wuov dauh mienh fai Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh fai Ziouv Tin-Hungh nyei sai-gorx fai ih jaax hnoi mbuo dauh dauh dongh wuov hiuv duqv Ziouv wuov orqc, mbuo gorngv Ziouv nyei kuv fienx naaic orqc, mbuo mv haih zoux ninh hlo faaux fai mbuo mv haih zoux ninh guqc nyaah. Mbuo mv maaih qaqv, mbuo nyei qaqv mv haih bun Ziouv nyei waac guqc nyaah yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Naaiv se benx Ziouv nyei gong. Hnangv orqc mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx zinh ndaangc, mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor zipv, mbuo zungv mv hiuv gorngv mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo zungv mv hiuv gorngv mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux. Naaiv se benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux weic zuqc mbuo muangx Ziouv nyei waac liuz, Ziouv nyei waac uix mbuo hnangv wuov mbiungc uix gaeng-zuangx nor. Wuov gaeng-zuangx duqv mbiungc, deix gaeng-zuangx za'naaic hlo jienv faaux. Mv baac longc ziangh hoc nyei orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv yaac fih hnangv hnangv naaic nor. 29 gorngv, mbiaauc zuoqc nyei ziangh hoc wuov laanh mienh ziouc longc ninh nyei limc ngau daaih gaatv aqv, weic zuqc wuov siou mbiaauc nyei ziangh hoc taux aqv nor. Orqc, taux ziangh hoc siou mbiaauc nyei a'leiz se dongh wuov mienh zipv Ziouv nyei kuv fienx, bun Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei hnyouv benx Ziouv gunv ninh mbuo wuov aqv. Naaiv se benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv aqv nor orqc. Hnangv mbuo Iu-Mienh, mbuo zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv mv sienx Ziouv, mv baac hnangv nor nqa'haav ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei Singx Lingh bun ninh mbuo duqv zoix yungz daaih. Ninh mbuo jiez gorn zunh Ziouv nyei kuv fienx liuz, mbuo Iu-Mienh za'naaic maaih jiu-baang maaih mienh sienx camv jienv faaux, maaih jiu-baang camv jienv mingh. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv hiaangx jienv mingh. Mbuo mv hiuv gorngv hnangv haaix nor hiaangx. Mbuo laaic duqv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh zoqc dauh hnangv, mv baac mbuo mingh taux haaix yiem wuov lungh ndiev mbuo buatc orqc maaih jiu-baang maaih sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh maiv gunv haaix fingx yaac zeiz. Naaiv aqv nor Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv hlo jienv mingh. Mv baac hnangv haaix nor hlo, Ziouv Tin-Hungh oix longc meih longc yie zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Tin-Hungh maiv daan gorngv bun mbuo daaih sienx Ziouv hnangv mbuoqc naaiv hnangv, mv baac Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo haaz Ziouv nyei nyim, oix caux Ziouv Tin-Hungh zoux gong naaiv gengh nyei jaaix haic nyei gong, gengh nyei longx haic nyei gong, gorngv Ziouv nyei kuv fienx bun ganh dauh. Mbuo dauh dauh orqc sienx Ziouv daaih naaiv mbuo horpc zuqc benx dang ziux njang. Naaiv mbuo gorngv mbuo, O, yie mv haih gorngv Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo daux gaux, naaiv yaac benx yietc nyungc longc jienv haih daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh mbenc wuov dauh nyei hnyouv bun ninh haih zipv Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo daux gaux mbenc ziangx wuov hnyouv liuz, maaih mienh daaih zunh kuv fienx, Ziouv Singx Lingh bun naaic kuv fienx guqc nyaah daaih. Zunh Ziouv nyei kuv fienx naaiv mbuo orqc lomh nzoih nyei, dongh hnyouv nyei, Ziouv heuc mbuo zoux, mbuo zuqc zoux orqc. Se mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo dauh dauh maaih gong fu-sux Ziouv, yiem weic Ziouv nyei a'leiz naaiv orqc. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh hnangv nor aqv, benx yietc biauv mienh hnangv mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih yaac zuqc caux jienv domh mienh zoux gong. Mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv laengz waac orqc, gorngv se Ziouv caux mbuo yiem. Ziouv bun hatc maaz mbuo, Ziouv nyei Singx Lingh tengx qaqv, bun qaqv mbuo, bun hatc maaz mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx orqc, bun mbuo zoux mbuo nyei buonc zoux longx nyei. Liuz se gorngv mbuo dorh yietc dauh daaih sienx Ziouv, mbuo mv dungx a'hneiv gorngv, Ov, naaiv yie zoux daaih, se mv zeiz orqc. Mv maaih haaix dauh haih dorh yietc dauh sienx Ziouv duqv. Naaiv se sienx Ziouv nyei jauv naaic, Singx Lingh zoux nyei gong mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo ganh zungv mv bieqc hnyouv gorngv mbuo hnangv nor sienx Ziouv orqc. Mv zeiz gorngv se wuov dauh fin-saeng daux gaux weic yie, bun yie sienx Ziouv liuz yie zanc naaic haih sienx daaih, se mv zeiz hnangv naaic orqc. Ninh tengx daux gaux, ninh tengx porv mengh Ging-Sou, mv baac dongh wuov bun mbuo sienx Ziouv koi mbuo nyei hnyouv dauh naaic se Ziouv nyei Singx Lingh hnangv. Nor mbuo dorh dauh sienx Ziouv mbuo bun wuov njang-laangc bun Ziouv, mbuo laengz zingh Ziouv orqc. Nor se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo lomh nzoih nyei dongh diuc hnyouv nyei zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun Ziouv nyei guoqv jangv jienv mingh yiem naaiv lungh ndiev orqc. Se gorngv dauh dauh nyei sienx Ziouv, dauh dauh hnamv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac nor, naaiv baamh gen jiez gorn hnangv wuov tin-dorngh aqv. Naaiv orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gaanv siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, zuotc mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc zuangx fim zuangx eix, lomh nzoih mingh zunh Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ga'nyiec daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunh kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz zuangx jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。